Na malo nami. Dison jongjong hami bona suhut dohot angka hami na marhahamaranggi pinompar ni ompunta, ompung nami si Raja Naipospos. Dohot angka paniaran nami, dongan marpadan nami, dongan saulaon nami Sihombing. Suang songon i dohot boru, bere nang ibebere nami dohot simatua ni boru dison. Las roha nami di bagasan ombas on, siala naung manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot parumaen nami. Hombar tusi ma raja na malo nami. Asa alualuhon ma jo tu Amanta Debata, asa ditangihon angka tangiangta, tangiang nami. Asa tu sadana hami na marhahamaranggi dohot angka boru nami, amangboru nami, lumobi ma di anak dohot parumaen nami, gabe rumah tangga na hasea nasida. Alualuhon ma jo raja nami, na malo nami. Mauliate ma na malo nami. Nunga dialualuhon ho tu Amanta Debata, anggiat ma ditangihon tangiangta di anak dohot parumaen nami, gabe rumah tangga na hasea nasida. Asa huuduti hami dohot manortor satongkin na malo nami. Asa martanda songon dolok, marbona songon udan. Asa marbona songon sangkalan. Didok na tuatua, marmula do na uli, marbuna do gondang. Hombar tusi ma raja nami. Baen ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma na malo nami. Huuduti hami ma muse dohot gondang. Asa husomba hami amanta raja dohot inanta soripada. Lumobi ma na tuatua di huta na adong di huta on. Asa ditiroi ulaon nami di bagasan ombas on. Baen ma jo gondang somba i. Nunga dibaen ho na malo nami gondang somba i. Asa mangaliat hami, anggiat liat gabe, liat horas parsaoranta, ulaonta di bagasan sadari on. Mangaliat hita tolu hali ate. Mangaliat hita tolu hali. Baen ma gondang liat-liat i. Mauliate ma na malo nami. Anggiat ma liat gabe liat horas di hami angka na marhahamaranggi, suang songon i ma nang di angka pamoruon nami. Hombar tusi ma, tauduti ma muse dohot gondang siuksiuk, parjolo ma jo annon pengantin maniuk natuatuana, dung salpu i laos tauduti ma dohot gondang marmeme, dung disiuk annon abangan, hamu na dua, pintor maju ma hamu tu jolo. Ai hami angka na marhahamaranggi, parorot do hami di tonga ni alaman, parmeme do hami di tonga ni jabu ate. Annon, hamu asing do bindumuna da. Olo, awa tu, longkang do rambutan. Au lomak annon i. Baen ma jo na malo nami gondang na marsisiukan i. Mauliate ma di angka hita na marhahamaranggi, lumobi ma hamuna hasuhuton. Anggiat ma tutu ditangihon Amanta Debata tangiangta tu joloan ni ari on, lam tu sadana hita di angka na marhahamaranggi. Nga songon na olo. Saonari andorang so tasimpuli tortorta, hupasahat hami ma bindu paduahon tu hamuna angka borunami, berenami, ibeberenami dohot simatua ni borunami. Hulean hami ma tingki tu hamu. Iya. Asa rinding hami dison manjalo haroromuna. Masuk ma letter kedua. Mauliate ma raja ni hulahula di tingki na pinasahatmuna tu hami. Sian hita angka boru, bere na marpariban. Ala santabi. Dison do raja i amparangku. Pinasahat ma tu amang ketua parhobas. Na marpariban, pos rohanami, ala ho do nuaeng abang niba, sisada hata do hita, torus ma para sidoli. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami. Dison hami nuaeng laho mandapothon hamuna raja ni hulahulanami manumpahi di angka ulaon na uli, ulaon na denggan na pinatupa ni raja i, raja ni hulahulanami di tingki on. Rajanami, raja ni hulahula, Molo tung pe songon parjongjong nami nuaeng ndang haru rinding hami dison saluhutna. Palias ma ndang ala ni tois ni roha. Alai molo tung songon on pe nuaeng parjongjong nami, las roha nami di ulaonta di bagasan sadari on. Hubereng hami hamu angka raja i, tampak na tajomna rim ni tahi gogona. Sada rohamu, las roha nami angka raja nami. Olo, amang boru. Anggiat ma tutu pininta ni tangiangta, tangiangmuna raja nami, dohot tangiangta saluhutna tiur ulaonta on. Sian na mamungka sahat tu na simpul annon, di na patupahon manggarar adat na gok hita tu hulahulanta marga Panggabean. Laos songon i ma nang di tangiang nami, di lae nami dison dohot inang bao nami. Sahat ma na uli, sahat na denggan, nunga dipasupasu Tuhan i hamuna marhite pastorta. Sai anggiat ma keluarga na denggan hamu, keluarga na berbahagia, keluarga sitiruon, keluarga na boi manogunogu angka keluarga, angka dongan tubu dohot angka aleale. Lae, molo tung songon on pe haroro nami nuaeng dohot amang dison dohot hamu saluhutna na hupandoki hami. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna. Tongtong sai mangkirim do hami di angka tangiangmuna. Molo tung songon dia pe annon di haroro nami angka raja nami, ndang sundat inna pudun nang so sangkot gabe palia. Ndang sundat adat dohot uhum nang pe sibaenon na so pola sasadia. Jadi raja nami, tung otik pe na hupasahat hami di bagasan tingki on, nunga dos roha nami dison angka na marpariban, naung sada hata ma hami, anggiat ma dipasupasu Tuhanta ulaonta on. Songon i ma hata nami raja nami. Gabe, gabe amang boru. Antong amang na malo nami, nunga tung las roha nami dison. Rap dohot angka raja ni hulahula nami dohot angka hami na marpariban. Naeng ro ma hami laho mandapothon nasida, manopot nasida, pasahathon adat nami tu nasida. Baen damang ma musik. Na, amen, aleluya. ari on dung jair sian angka amangboru nami bah. Pat ni gaja tu pat ni hora, tanda do hamu angka anak ni raja na somba marhulahula, ro hamu marsomba huhut mardongan ringgit sitio soara. Hami pe tutu martangiang ma tu Amanta Debata asa di hamuna angka hela nami, amangboru nami, boru nami nang ibebere nami dohot angka pariban nami. Tu gabena angka na niulamuna, tu sinurna angka pinahan, tu sorasna di angka hajolmaon, tu malona angka di angka parsingkola. Ndang pola ganjang dohonon nami angka amangboru ate. Didok natuatua, asa tangkas ma inna Purba, tangkasan ma inna tutu Angkola. Tangkas ma hamu angka amangboru nami, namboru nami, iboto nami maduma, jala tangkasan ma tutu mamora. Asa pinantikhon hujur ma di jurung tapian. Tusi ma hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Asa siganda sigandua urat ni podompodom. Na niulamuna, na sada gabe dua, na tolu gabe 16. Sidok boti ma hami angka amangboru, namboru, iboto. Jadi songon i ma ate, nga boi. Olo tulang. Panimpulina inna ate. Na malo nami. Gabe bang, gabe. Ala nunga simpul hami manortor, hami na marhahamaranggi dohot angka hami na mardongan tubu nang di angka amangboru nami, namboru nami, nga las roha nami, asa didok natuatua tinahu aek mual, binahen tu panguhatan. Baen ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Ala tomutomuonta ma na haroro ni hulahula na niambangan, di hita angka na marhahamaranggi nga boi hita rinding dison, manjalo haroro nasida, di hamuna boru nami, mangarade hamu laho manomunomu haroro ni hulahula na niambangan marga Panggabean dohot angka tulang nami. Songon i ma di hita hasuhuton manang keluarga Panggabean, asa taparade di haroronta laho mandapothon ianakhonta. Laos songon i ma di bagasan tingki on mangido hami tu hamu hulahula nami, asa udur hita pasahathon sipir ni tondi dohot manang mandapothon ianakhonta di bagasan ombas on. Hugoar hami ma jo hulahula nami, asa tangkas hita masipaihutihutan. Bona ni ari raja i Hutabarat, bona tulang raja i Manalu, haha ni tulang raja i Simarangkir, tulang raja i Panjaitan, dohot tulang rorobot Marpaung. Inganan ni boras pir. Hulahula martinodohon, Manurung, Simanjuntak, Simanjuntak, Manalu, Siagian. Gonina. Hulahula ni anak manang hulahula naposo, Hutapea, Simanjuntak. Laos songon i ma di bagasan tingki on mangido hami tu hamu dongan tubu nami, i ma PGM Guru Mangaloksa na adong di inganan on, asa sian an ma hita angka dongan tubu, dohot hita na mardongan tubu rap udur di bagasan tingki on laho mandapothon pamoruonta. Disan do diparade ianakhonta tempanta nangkining marpungu. Na malo nami. Baen ma jo panomunomuonna i. Tatomutomu. Horas ma. Sahat joujou ni raja ni amangborunta. Dison ma hita sisada hulahula sude, sisada pangalean namboru maradophon raja ni amangborunta marga Marbun. Ro ma hita. Anon ma hita. Tujuan ma hita. Sisada pangalean namboru saluhutna hita na rasa hulahula sahali masuk ma hita. Horas ma tulang. Horas ma tulang. Horas ma tulang.